háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Ítara duizon uggwá ar zahá to agu kúille hoó. Tó duizon zaiyóre foila bar tó gari tuli diyé, CNG tuli diyé. Ekkán biccác gorí giyé de ítarar. Tó CNG tuli donor fore motor cycle félai, motor cycle félai. Kiyá bosai de CNG mazé zon asé, ar bañdí félai. Ostor ói zon ki dóri zon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam hás dile dibo. Aijja 20 tarík, 5 mac, 2021 só. Aijja aiyé agilám boi onorár muúntun kessú Rohingyar ocántir hóbor, ar kessú Arkanor bútore añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre héndilla Mog bagi ókkol loiyóre Mongdur uttor saidor mazé uggwá maramari óiye hoódde ibár babote kessú hotá hoiyúm. Ar muúntu ekkán bidi bidi hoódde ibá uggwá añárar Rohingya bái, ibáre kidnap gorí ókkole kidnap goijjíl, yíantu dui ek din age. Ehónor thaimor mazé e bidi gán beci viral óiye, kiyá dhoóñr dhoóñr businessman ókkol asé de Bangladecór kemor mazé Rohingya zatir, etará kidnap goijjé de hétalla. Toi yar age hétara kidnap goillé yó oinno zonor di gorá faitó, ehónor mazé sorasori businessman ókkole héndilla larái goríya sipari tomma ókkole goijjé de héndilla sóiyi hóbor faiyí. Onorár muúntu yíanor babote kessú hotá hoiyúm. Acá gorí de fura Rohingya zatiye fúniba. Añí foila cúrur mazé añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army ye Mongdur uttor saidor mazé larái goijjé de híyan hon zagar mazé yíano zanai diyúm. Kessú kessú añárar báiyainde confuse mikkam óiye, ekkán nam loiyóre diyán fara asé, ekkána gorí sorasori mikkama étalla buli hoi. Kessú kessú báiyainde hoódde Mongdur uttore Ngencongor mazé Mog bagi loiyóre, añárar freedom fighter ARSA loiyóre maramari óiye hoódde yían hoddúr sóiyi hoddúr gollot, Ngencongor mazé maramari óiye de óine náki noó, yían de asé kessú báiyainde añáttun fusár gorí aiccé. Yíanor juab diya foredde óile báiyain, Ngencongor noó, Mongdur uttore Ngencong hoódde híyan añár nizor fara. Ngencongor mazé honó maramari nóoiyo. Larái óiye de Mongdur uttore zenná Narancong buli hoó. Yar age yó giyó de bosór ekbar maramari óil, gáñthi híyanor mazé zenná Foira Bazaror, Cáh Bazaror dóure Foira Bazaror lomor mazé zenná Narancong buli hoó asé, hénor mazé uggwá ei óiye de hókumotor torfóttu uggwá noiya rut bandil, sída fossím mikká rasta híba bái góli ebbe murar bútore zenná gáñthi asé, gáñthi yíanor mazé añárar ARSAr báiyainde gír diyóre mariyóre 10 zon foijjonto Mog bagi mori giyói, 13 zon foijjonto gari óiyóre héndilla Mog bagi ókkole gari loi ainné de deikké héng hoór, aró héndilla ziyata beci Mog bagi ókkol gáñthittu dagiyé goi. Baade yó dai zaigonor baade yó gáñthi híyanoré añárar ARSAr báiyainde eri diyóre aijjó aái no zagói, yíanor mazé za malfottor faiyé, iín loi fore zaile zaibou de hén hoiyóre kessú kessú midiya ókkolor mazé lekáleki gorédde dahá zar. Kintu e hóbor yían aijjó maruk ba no maruk, hoddúr sóiyi hoddúr golot, aijjó añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun kúlasa hoói no aiyé. Yíanolla buli añára yó onorár hañsé bazáiyóre rakkí de. Tóile uán kúlasa hoói di de kessú kessú añárar Rohingya midiya ókkolor dón Ngencongót buli hoór. Yían de asé Ngencongót noó de híyan aññí cúndor gorí zani faijjí hísafe onoráre zanai didde. Ngencongót noó, Mongdur uttore zenná Narancong buli hoó, yíanor mazé. Tóile zetará añárar Rohingya zatir bútottun añárar hotáre biruddó tulór ar héndilla ARSA ye Arkanor mazé kessú ham no gorér buli hoór, iín de báiyain muthé ARSA ye hoódde noó larái goijjé buli. Mog bagi ókkol kuñr mara mara há maijjé hoódde híin de ARSA ye aijjó honíkkiyóre no hoó. Iín Mogor midiyat óite ar héndilla Bormar midiyat óite héndilla Arkanottú midiya ókkole Lekér ar hoór, intú fúniyóre onoráre hoóidde, intú saáiyóre onoráre hoóidde. Tóile ARSA ye Arkánor bútore ham gorér né nogorér, tuáñra Ruáingattú fusár nogoijjó. Arkánor bútore zennín Mok edde ar Hindú, Samma, Murung, oinno zat ókkol asé, ínottú fusár goró, ARSAr ham keén de yían, baade tuáñrar dilor mazé ek minan óibo. Acá gorídde onorá hotá yiánoré kúlasa buzí faijjó, ze mamalagán maramari giyói de háliya 10ta baze, ói 10ta, 10:30ta baze óiye buli hoór, héndilla házinna 5:30 baze foijjonto accíl lorai híba Mongdur uttore Narain Cóngor mazé óiye de. Acá gorídde onoráre hotá yiánoré aññí buzái faijjí. Tóile aiyí ehón Bangladecór muhájer kemor mazé aziya hotá yián bicí dhañro gorí huá foribó ar onoráttun bicí monozuk di fúna foribó. Aññí nize hoibár agottún bidiyó yiánoré tulí ainné de añárar zennúa Bangladecór uggúa midiya Maábub Alom Minar bái. Maábub Alom Minar báiye bidiyó gán tulí ainné añárar Ruáinga zatir muúntun. Acá gorídde onorá diloré ek minan gorí hotágán fúniba, añárar Ruáinga zatiré loiyóre Endilla Ruáingar biznesmen ókkolé ki gorédde ar ehón hontará gorédde, yiáno onorá cáhara buzí faribá. Acá gorídde onorá añár murubbi ókkol, añár bái boináin, onorá fottí ekzone fúniba. Fore zaiyóre aññí kessú hotá yó hoiyúm, agottú onorá fúni felo. E Rohingya kempor uggúa fua. Itar nam Muhammod Ibrahim. Bafor nam Muhammod Soiyod Alom. Itar kemp óilde Camp 1E, Block B9. Fua ibá e bigoto 3 din age matro Rohingya kempor bosobaskári Rohingya ólore añára bibinno somoi sotorko bani di, onek vidiyo sotorkotalla toiri gorí. Onek somoi onek poricito Rohingya añára midiya kormi hísabe, sangbadik hísabe añárar loi yogajog gore. Bibinno somoi añára hotá iín vidiyor maddome kontent toiri gorí abar onoráre zanai, zate gorí onorá sotorkota obolombon gorón, zate onorá ekka sotorko on. Rohingya kempot odhikangso opohoron na buli hoó, kidnap, kidnap baijje. Bibinno somoi añára bibinno zagattú iínor kúlasa tottó loi, komplit tottó loiyóre añára onoráre zanai, zate onorá ekটু sotorko óibolla, kempottú bair no óibolla. Añárar decót uggúa probad baikko asé, íba óilde বনেরা বনে সুন্দর, শিশুরা মাতৃক্রোড়ে। Yíanor mani óilde ze ziyót zonmo loiyé ítalla yían bála. Rohingya ólolla Rohingya kemp bála. Ói murár bútore zonmo loiyé de ítalla murár bútore bála. Íte esposto ítar muke añáráre kúlasa boyan gorédde. Ar osór uggúa fua, ítar nam Muhammod Jahangir. Sóbiya, Muhammod Jahangir fua ibá. Ei ítar fáñdot fori aró duwa ARSOr fuar nam íte hoiyé. Uún óilde Rohingya Solidarity Organization, ARSO goré de fuaindór loi, ítar loi forisoy. Iín íte hoódde, ítar hotá aññí onoráre báñgi didde. Forisoy óar for íte hoódde, bazi, añáttu to tiañ foicár át baçí, añár fua uggúa osustó, aññí foçé zaitám, kúb sintat. ARSOr fua Jahangir ebong aró duizon, uúne hoódde osubida nái, Koksbazar añáráttu kissú bondú bandób asé foricito, toré eçé hamot façaiyum, tui eçé ham goillé tui bála beton fabi. Eén hoói ítararé Foliafara, ortát Ukiyar Foliafara, lomba cíyar enti Foliafara rastat bái bair goijjé. Bair gorí CNG tuillé, hoddúr aái baade ítaré muk, át, souk bañdí félaiyé. Bañdí ekkubare Koksbazar link road loi aiccé. Link road ainné, aní ekkán bildingor góror bútore ítararé golai félaiyé. Golai bañdí, ói zarar átot tulí diyé, kidnap, ek kidnapkari arek kidnapkarir átot tulí diyé. Hún beggún sindiket uggúa, ibá gura tim sindiket uggúa. Ibá dirgódin dóri opohoron gorí zar. E tim ibá zeén teén tim no. Tennaf óite Koksbazar foijjonto itaráttu cótadik fuain asé, zará ei kidnapor ham iín goré. Rumor bútore golai hoódde, toré añáráre besi félaiyé de. Rohingya kempor kidnapkari óle toré 5 lak tiañ di añáráre beiccé de. Tottú 8 lak, 8 lak tiañ dile ettú zai faribi, noitoba toré mari félaiyum de. Ebabe hoói tará ottacár cúru goijjé, zulum cúru goijjé. Honó karone e kempor uggúa fua, Cófikul Islam buli hoó uggúa fua, añáre kol goijjé. Hoódde bái, aññí kemp 1 ottú gorídde, añár uggwá bondú kidnap goijjé, one midiya hísabe onor sóhozugita sair, zehétu onora Bangladeshi midiya onor sóhozugita sair. Toi añár uggwá fuare kidnap goijjé, añí de nam thíkana do. Tohón nam thíkana beggín añáre diyé. Diyar fore añára location sailam. Location saidde Koksbazaror link road or mazé fuaiba. Ehón link road hoçé fuaiba yó? Forbottí ítara fuaibare marer. Zibare kidnap gorí raikké ítara marer, dórer, thiañ kúzer. Tará uggwá nanan koucóle nanan dhoilla gorí bohú location loi. Añára exactly zanit faijjí, ói kidnapkari ólor gór hon. Kidnapkari ólor nombor call goijjé de loi, ítarar abar sóbi, nam, thíkana tuli saidde ítara link road or fuain. To link road or mazé añára nanan bábe focáconor sóhozugita loi añára sair fañs zon Bangladeshi cangbadik asílam. Etókkonor modde añára ze sulat fuaibare tuair, e sulat fuaibare kidnapkari ókkole zulum gorer, nijjaton gorer. Maitte maitte fuaibar ulongo gorí félaiye, só na. Ítar córil, córil no raké. Ulongo gorí nizor bou fuaindóre video dódde 8 lak tiañ dibolla. Ein cómoir modde, ze cómoit nijjaton gorer, thík e cómoit sóbi an zehón añára Koksbazar thanar fulic ólore dahái, ze añára cangbadik ókkole ekkán information faiyí, ei link road ekkán zagar modde ei fuagóre opohoron gorí ek zagar mazé rakí beci ottacár gorí thiañ kúzer. Toi ei ze fuaibar sóbi tobi añára dilam, diyar fore focácon prai 30 zon moto focácon aiccé gari loi. Añára cangbadik ókkole anni, ani añára focácon sóhokare elaka iyanor mazé zehón obijan cúru goijjé, thík ói cómoi kidnapkari ókkole hoói fariyóre fua ítare ekkán CNG mazé di, direct CNG mazé tuli diyé, hoçé kempot zaibolla. Añára gónta, 2 gónta obijan solar fore kidnapkari ókkole tháar faiyé de íba to ar raká no zaibo. Ítara nizor fitar aibálla ítara mura rikká dai ói link road station bai ekkán Mohoripara iskul asé, link roador face Mohoripara, Mohoripara primary school, sorkari primary iskulor rasta babe dhúki, ortát betar kendror fisóttu, link road radio station, betar kendror fisóttu, ei mura elaka iyanot fuaibare golai nirjaton goijjé ekkán bilding górot. Ettú fulic obijan salaiyér, añára cangbadik ókkol fúañra giyér, fore céce ítare murar arek dhákottú bair gorí garit tuli diyé. Tuli diyar fore fuaiba górot foóñicce. Foóñsar fore ei ze onorare ekkán video dir, video iyan esposto soón, iyanor modde ita esposto hoibo keéngorí keéngorí ítara kidnap goijjé, hon tara goijjé. Iín ítare uddár gorár fore ítar mukottú faidde. Toi ehón Rohingya kempot ze sosostro group ól asó, tuáñrar ham ki? Tuáñra zodi nizor koumolla, zatilla zuddó goille nizor decót golo giyé na. Nizor decót Myanmarot goli nizor maa boinolla zuddó goille eçe zai goro giyé na. Tuáñra maro goi, tuáñrar maa boinore Myanmar sorkar zulum gorí Bangladecót fathaiye. Abar 2024 salot Arkan Armiye zulum gorí Bangladecót fathaiye. Tuáñra zuddó óibo de Arkan Armi loi na. Tuáñra zuddó óibo de Bormar sorkar loi na. Tuáñra nizor zati koumore zulum gorí ek kidnapkari arek kidnapkarir átot tuli dór. Eçe Bangali ólor honó duc asé né? Honó Bangladeshi Rohingya kempot kidnap goríbolla no bole. Rohingya kempor kidnapkari uggwá syndicate, Bangali kissú fuaindór loi miliyóre añárar Bangladeshi ítarar átot mazé tuli dór. Háraf manúic háraf manúic loi mil. Ebábe zodi zulum ottacár tuáñra goró nizor zatir uore, zati hoçé zaibo? Video gán ekká só. Añára honikkáre duc didde no, íte nizor mukóttu esposto hoódde, ARSOr fuainde añáre kidnap gorí loi giyé, añáre mari félaibo humki diyé. Obocéce añáre ek kidnapkari loi zai arek kidnapkarir átot tuli diyé. Bái, añí to kintu mati no fari. Ar to kahani gán óilde, tiañ foicá loi bicí át barit. Age kemor mazé has goijjílam, añár zettún kemor mazé has no óilo. To górot así, etolla foristiti ki accíl. To dukkór kahani tará buzái ore, baade tará buzái, tiañ foicá át barit tará buzái. Ita hoódde bái, fólana zagar mazé Koksbazar has gorer, añárar foijja asé. Ítara contact goille tuñí has goittó faribá na. To bái, añí tuáñr tiañ foicá loi hosto. Tóile añí tuñí zeçé eto has goríbolla zai. Ítara duizon górot asíl to, abar kúille hoó. To duizon zaiyóre foila bar to garit tuli diyé, CNG tuli diyé. Ekkán biccác gorí giyé de ítarar uore. Te sinci tulí donor fore mosis ek félaiye, mosis ek félaiye. Yá bazaidde sinci mazé zun asé, ar bañdí félaiye. Ostro dóijjum ki dóijjum hoi no fari. Matá mazé ki gorí bazer. Te suk bañdí félaiye, añí tará ar no dekír. Te tuáñra loi zo hoçé hoikkán ni yá hoi no fari. Tóile bilding abas fair, suk kúille ar. Eçe hoódde, tor bái etó tiañ foicá asé, bái etó tiañ foicá asé. Hoódde toré eçé dibo hoiyóre añáre, añáttu 5 lak tiañ loi. Mane toré diyóre, ítara toré diyóre, añáttu 5 lak tiañ loi. Yá bái, añáttu tottú tiañ 8 lak tiañ dibo. Añáttu kessú nai, tiañ foicá nai, dile haz gorí. Toi ene onora asé bisar dilam. Mahbub Alom, añár mamu Mahbub Alom sombadik. Íbar hosto gorónor zoriya íba uddár ze bifodottú. Cox's Bazar ar zedún sabar ókkol accíl, zilar sombadik, fulic ókkol accíl, tará hosto gorí añáre bifodottú basaiyé. Tará sar lak lak házar házar cúkuriya. Añí last bisar, bisar tuáñrttú sair. Bade loi zai no farir. Ó mare, añár fittan só bazi. Ó ma, ó mare, ó ma, ó ma, ó ma, tui no uçís. Ó ma, are cúde tui mare, ó mare, ó bazi. Añí bisar gán tuáñrttú saidde bazi, añí bisar gán gorí do. Añí beci hosto. Ó ma. Háir, beca beci cúkuriya, hás gorí añár murubbi ókkol, añár bái boináin, onoráre cúkuriya, fulicor mala cúkuriya gorí baade Mahbub Alom Minar báiyor beca beci cúkuriya. Añárar kessú Ruáingga ókkol endilla Mahbub Alom Minar báiyor fisali ódde fori táikke de asé. Añára insán, añára insán zatittún hámaka bec kom hódiyan ói zagói, husúri hódiyan ói zagói. Uggúa maincé hodún husúri goijjé ar hodún faidai behétori ham goijjé, yián añáráttu saá foribó. Mahbub Alom Minar báiye añára Ruáinggalla duc goijjé dé ki ar faida goijjé dé ki? Aziya Mahbub Alom Minar báiyor mehénnot zodi ke no táito, bái ibáre wabes aní no faittó. Toi híbattú noóile 8 lak tiya loito, noóile mari félaito. Aziya alhamdulillah, Mahbub Alom Minar báiyor mehénnotor zoriya bái ibáre wabes aní faijjé. Tóile endilla muúmikká yó añárálla ham gorí zaiba, mor bái Mahbub Alom Minar bái, beca beci cúkuriya. Toi e hotágan loiyóre fura Ruáingga zatire hotá uán buzáibolla saidde, etodin foijjonto manúic kidnap goijjíl hoódde iín hontará de yían onorá kúlasa eddúror mazé buzí faijjó, buzí faribá, buzí fara foribó. Dhoóñr dhoóñr biznesmen ókkol asé Bangladecór muhájer kemor mazé, hátiyar doijjá biznesmen. Etará añára Ruáingga ókkolore endilla gorí kidnap gorí loi Bangladecór kidnap hári asé de, etarár hátot di uggúa maincóttu 8 lak tiañ magon héen hoilé, maincóre mari félai fare, uddúre 8 lak tiañ hoçé faibo ítara? Buzógoi báiyain, ó Ruáingga zati ókkol, buzógoi. Aró Mahbub Alom Minar bái ki hoódde, tuáñra hoódde larái goittó, larái gorá bóle decót zoó na, ín larái goríbolla noó re bái. Ó Ruáingga zati ókkol, ítara larái goríbolla uiththé de noó. Koumoré zulúm goríbolla uiththé de. 1982ttú lóti aijjó foijjonto añára Ruáinggare zulúm gorédde baade tará zulúmottú basai loibolla báippe de héndilla nái. Koumoré aró muúmikká dóngco gorí félaibo. Ó mor Ruáingga zati ókkol, mor Ruáingga pablik ókkol, onorá buzó, hone tuáñlla ham goríbo, ar etodin foijjonto haré biccác goijjíla de. Aññí bec hotá hoibólla nosair, onoráre muçé fúnaiyí de, zuan zahér gorí diyí de, Haddara kemor mazé edún zulúmor, hone zulúm gorábar ar hone zulúm gorér. Ruáingga, ó Ruáingga zati ókkol, bicí busíbar thaim aiccé. Aijjó kemor mazé tarár fisali duñredde asé, kiyé dhoore duñrer, ar kiyé kúciye duñrer. Insán héen hoilé insánottún, fottí uggúa insánottún buzá foribó. Añára giyói de thaimor mazé buzí nofári, hala ranga nosiní. Yáto buzí farir, yáto sinir. e koumoré hondilla gorí zulúm goréddiya. Hás gorí Bangladecór muhájer kemor mazé zedún añár bái boináin, añár bafma ókkol asó, onoráre meérbani gorí gorí aros gorír, héndilla honó fúañijja sára, honó kiyór hotá loi, héndilla fúañijja hoité appanná fúañijja ówa foribó, tuáñr góror bútoror manúic ówa foribó. Yá uggúaye hoódde sáadde, kiyó uggúar egana guccír bútorttú noó dahá za, bicí best friend ókkolé lizaiyóre kidnap goijjé dé. Héndilla onorá best friend or uddú hondilla gorí gorí biccác goríba hoódde yían soógoi, biccác gorí faribá ekzone ekzonoré pablik pablik oré. Zetará hátiyar dóijja dhahañt ókkol asé, etaráttu honó bad nái, kessú bad nái. Baf óggoi, fua óggoi, bái óggoi, bóin óggoi, mou óggoi, sasa óggoi, ze honókiyóttu tará thiañ usúl gorí faillé fúrai giyói tará híyan saá de. Acá gorídde héndilla hátiyar dóijja dhahañt ókkol asé dé, iínor loiyóre uçók buçók acá zaba lenden goráttun duré tákiba. Ar héndilla nizor góror manúic sára honókka górttun nonilibá, honók duré dare nozaibá. Muúmikka héndilla ocántittú basi tákibolla onorár hañsé aros gorír. Acá gorídde onoráre aziyar bídiyo bíttun aññí kúlasa buzái faijjí. Aziyar bídiyo aññí eddúr fúrai dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bídiyo bíri hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.